Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó mora duijjó bái, gom asó né? Hás gorí aijja ekkán beci important kessú voice clip loi onora muttún arekbar añí házir óiyi. Foila sátor mazé aijja zibá Bangladecor Prime Minister Abdul Momen zibá aiccé, tará fúañti ziín dhoóñr dhoóñr manúic ókkol aiccé, tará e kemor modé visit goijjé, kemor Camp 5 hoó de yíanor modé visit goijjé. Toi ér uggúa Moulovi Rahmatullah, uggúa Kukilinge, ar uggúa de asé Nosrullah. Itará ar uggúa de asé, itarár modé beggún muúntu ziín boiccé, ín beggún tarár commander. Toi hás gorí zibá asé, ar uggúa Moulovi Rahmatullah, Insaniyot Atkanul Kamalor channelor modé hás goittó de uggúa Moulovi Rahmatullah video modé uiththó de, íba de Moulovi Rahmatullah. Toi aijja itará aiccé de, toi éçe de asé kessú itará hoódde añára mane ARSA. Itará kessú itarár loi hotábattá hoiyé, Kukulingar e saidottú kessú tará Abdul Momene kessú sual goijjé. Itará hoódde añára hoódde ARSA. Tuáñra ki? Añára ARSA. Toi ARSA hoóde íbaye ki goré, ARSU hoóde íbaye ki goré de? ARSA ki, ARSU ki? ARSU hon tará, ARSA hon tará? Eén ítarattú sual goijjé. Toi ARSU hoóde íba, mane ódde Bormát asé, eçé Bangladecor kemot asé. ARSA hoóde íba hoçé táke, ARSA hoóde íba Arkanot táke. Toi e hotágan hoiyé. Toi ARSA hoóde íba Ataullah zibá hoór, zibá ARSAr commander Ataullah hoóde íba hoçé, íba hoçé táke. Itará hoóde íba mane Bormát, Bormát hon zagat asé. E hoiyére itará mane hon zagat asé de yían añára hoi no fari. Íba añárar loi dahá no goré. Toi tuáñra keén zimmadari? Toi tuáñra eçé táki ki faijjó? Edún ARSA dóijje de, edún giya dóijje de, tuáñra eçé táki ki faijjó? E hoi sual goijjé de hoóde tuáñra tóile, tuáñra ARSA no, tuáñra ARSUr commander zimmadar ókkol, tuáñra hoóde dhalal ókkol, ar tuáñra dhalal de yían añárattú aiyé, tuáñra añárar loi óre misá hotá hoibálla buli óre, mane tuáñrattú aiyé de. Añára buzí faijjí, ta dhíkka, mane zogói, tuáñralla ar honó hotá nái buli hoiyé de, íbaye bor galai salai bout kotún goijjí. Tuáñra hoóde koumoré zulum goródde, pablikore zulum goródde, yá bola añára buzí faijjí, iín sáte sáte ítara lekí loi. Lekí lonor fuáñre fuáñre ehón report goijjé Abdul Momene. Toi íbaye 10 minit foijjonto dhíkka zaiyóre mane gorom gorí hoçé hotá hoiyé. Hoçé hotá hoiyé mottor íbaye ehón Kukulinga hoóde íbar dó baade Nosrullah hoóde íbar, ziín niki zaga ókkol asé, zaga iín asé, mane 4 dinor bútore, 4 dinor bútore mane hámaha itaráre mane ki goríbolla, complete clear goríbolla, itaráre hon zagat asé de, hon hoddúrot táke de, iín beggún thíkana loi, iín beggún tarár hókumotor torfóttu action loibo hoiyé. Kintu ki iín asé, mane hoóde itará hoóde dhalattú, yar baade ar uggúa maiyafua, maiyafua íbaye asé, mane suala suali goijjé de eçe asé, mane kessú maiyafuattú sólla óiye de uggúa maiyafuattún. Toi maiyafua íbaye hoóde, ar tuáñrare hon tará zalar, tuáñra kemot ki cánti asó náki ocánti asó? Eén zettó sual goijjé ar baade maiyafuaye hoóde, añára eçé kemor modé táki no farir, añára kemot táki no farir de, mane hodún hóraf manúic uçíyore eçé kemor modé yá beci beci añárar eçé 10 bosór uollóti 30 bosór, 37 bosór, 40 bosór íngila óiye de íngila manúic uddá dóri dóriyore Bormar Mog bagire, íinoré loizai loizai kemottú modarasattú loizai goi, mosjidottú loizar goi, iskulottú dóri loizar goi, íngila tíngila hoiyore mane Mog bagire besi félar de itará dhalar. Te hoiyére zasé maiyafuar torfóttu mane íngila report ókkol loiyé, loi baade zasé maiyafuare hoóde thík asé, añára buzí faijjí, cúkuriya tuáñre. Tóile íngila hoiyére baade maiyafuare ar uggúa, 12 bosóijja fua uggúattu usár loiyé. 12 bosóijja fua íbar nam Nur Alom, bafor nam óiye de Abdul Jabbar. Tóile yar baade fua uggúattu zettót mazé hoóde, ótu tuáñrar ki hálot, kemor mazé tuáñrare zulum gorér né náki zulum no gorér? Fua uggúaye hani hani hoóde, fua uggúaye hoóde, mane añárare eçé zulum goré, añára raitta gúm zai no fari, añára iskulot zai no farir, fonná fori no farir, añárare dóri dóri loi zargói, añára modarasat zai no farir, iskulot zai no farir, ar zasé añárare eçé baijja raitta óile guli mare, guli mare, añára gúm zai no fari, añárattú dhor lage, añárar laif borbad zargói. Íngila hoiyére fua uggúaye zasé, tuáñrare genocide zulum hone gorer hoiyérar baade íbaye hoódde, RSO, Nobi Hosen group, baade Islam Mas group, íngilla fua íbattú interview loiyé. Interview íba fua íbar loi 20 minit foijjonto fua íbattú interview loiyé Abdul Momen hoóde íbaye. Ar uggúa zibá fere dháhattú tíaiyé, íbaye zasé, 5 minit ubar loi sual zuab goredde ódde íbaye fuar bergin report ókkol likí loiyé sáñte sáñte. Báiyain, añár hóbor zeddúr aññí zasé, zeddúr zani faijjí eddúr. Kintu bái, aññí ítarar fúañti iddú accílam, aññí fúañti giyílam Surguri kemot, aññí ítarar bútore accílam, baade ítarar bútore accílam, fúañti fúañti tarár fúañti giyílam aññí, zasé yíanor mazé, zeddúr aññí buzí faijjí, zeddúr zani faijjí, eddúr. Ar ítara Ingilícor mazé sual goijjé dé eçé, Kukilinge ziín niki sual goijjé Ingilícor mazé, ziín niki sual ókkol goijjé, ítara hoódde añára RSO, añára zasé eçé mani ARSA loi óre mani kemottu zasé ARSAre ki goríbolla, sáf goríbolla añára uiththí dé. ARSA yar age zulum goijjíl, baade ótolla ehón añára tóile ARSA ya age zulum goijjé ótolla tuáñra ya zulum goródde íngilla hoiyére Abdul Momenottú hoódde íngilla fúinni. Baade aññí buzí faijjí, ibáre hoódde tuáñra RSO tóile tuáñra dhala, tuáñra manúic bisódde, Mog ókkolóre bisódde, tuáñrar kemot kotá tóile tuáñra goródde íngilla buli hoiyére Abdul Momenottú ibáre zuab diyé, ibáre muk faitó no de, ibáre emikká théli diyé. Te yíanolla buli bái, mui zeddúr buzí faijjí eddúr hakikot modé mui ítara fúañti ebbe fúañti fúañti accílam, ar zasé eddúr eriya onora.